Ирхи эфир ярӑмӗнче интервью Сывлӑх сунатӑп пурне те. Пирӗн студире паян Ҫӗмӗрле районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Лев Рафинов. Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун. Лев Геннадьевич, Республика кунӗ ҫывхарса пырать. Кӑҫал вӑл Шупашкар хулинче тата Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче иртет. Район ҫак уява мӗнле кӗтсе илӗ? Хӑш вырӑнта уявсем пулӗҫ? Уявне ирттерме палӑртнӑ эпир Ҫӗмӗрле районӗнчи Заводская урам вӗҫӗнче. Унта питӗ хитре вӑрман лапамӗ пур. Вӑл лапамра эпир яланах совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчех ирттернӗ ҫак Акатуй уявӗсене. Кӑҫал та палӑртрӑмӑр ҫавӑнта ирттерме. Халь унта хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ку лапамра ӗнтӗ пирӗн эпир республика кунне анчах мар, вӑл шутра Акатуйне те ирттеретпӗр. Пирӗн ял ӗҫченӗсем май пур таран тӑрӑшса кӑҫал ҫурхи ӗҫсене вӗҫлерӗҫ, акма тӑрӑшрӗҫ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ производствӑра ӗҫлекен ҫынсене чыслас килет, социаллӑ сферӑра ӗҫлекенсене чыслас килет. Ҫавӑнпа та пирӗн те республика кунӗ те пулать, Акатуйӗ те пӗрле пулать. Халь хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗҫлетпӗр ӗнтӗ ӗҫсене, нумай юлман. Пӗр-пӗр ялта пулать-и? Ну, ялсенчен вӑл шутра Тӑванкасра 23-мӗш числара унта пӗчӗк этнопарк уҫма палӑртатпӑр. Вӑл культурӑпа сывлӑх центрӗ ҫумӗнче пулать. Ҫав этнопаркра уҫнӑ май унта концерт программисем ирттересшӗн. Пек. Унсӑр пуҫне 22-мӗш числара палӑртатпӑр Тури Кӑмашара Ҫӗнтерӳ скверне уҫма. 24-мӗш числара Ҫӗмӗрле ялӗнче Ҫӗнтерӳ паркне уҫма палӑртатпӑр. Вот вӗсем ҫитес ҫул кунсенче ҫав мероприятисем иртеҫҫӗ. Республика кунне ирттересси вӑл районсемшӗн яланах пысӑк савӑнӑҫ. Мӗншӗн тесен вӑл вӗсене аталанма майсем парать. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ҫак уява халалласа мӗнле пысӑк ӗҫсем тума май килчӗ, мӗнле грантсемпе? Тӗрӗсех, майсем чӑнах та уява хатӗрленӗҫ яланах, майсем нумайрах тупӑнаҫҫӗ. Пире вунӑ миллион грант панӑ. Ҫав грантпа эпир 11 проект пурнӑҫлатпӑр ял тӑрӑхӗсенче. Вот хӑш-пӗрисем пирки каларӑм, вӗсене ҫак парксене, скверсене уҫасси вӑл ҫав грантпа хатӗрленӗ объектсем вӗсем. Тепӗр хут калатӑп, Тури Кӑмашара, Ҫӗмӗрле ялӗнче, Тӑванкасра, Турхан ялӗнче, Юманай ялӗнче парксене ҫӗнететпӗр, скверсене ҫӗнететпӗр, этнопарк терӗмӗр, Тӑванкасра тӑватпӑр. Ҫул Ҫӗмӗрле ялӗнче юсарӑмӑр, ача-пӑча площадки унта вырнаҫтартӑмӑр. Урамсене ҫутатас енӗпе Ҫӗмӗрле ялӗнчех тепӗр проект пурнӑҫларӑмӑр. Ну, кунсӑр пуҫне тата калас килет, Ҫул-йӗр министерстви енӗпе пире пысӑк укҫа панӑ пирӗн районти ҫул-йӗрсене тӗпрен е кашни кун тытса тӑмалла юсама укҫа-тенкӗ панӑ. Вӑл 60 миллион ытла пулать пӗтӗм укҫи. Паянхи куна пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Кураккассине каякан ҫула юсама майсем пулчӗ. Вӗсем ҫулӗсем нумай арканса кайнӑччӗ. Якуртушкин Эскетене каякан ҫула, Тӑванкаса каякан ҫула, Тури Кӑмашана каякан ҫулсене вӗсене паянхи куна вот юсатпӑр. Ну, юсамалли юлчӗ Кӑмашана каяканне кӑна. Ӑна ҫитес вӑхӑтра юсаса пӗтеретпӗр, ҫавӑнпа та юсавӗсем ҫул енчен лаҫ. Ку, шутлатӑп, пирӗншӗн питӗ пысӑк пулӑм. Мӗншӗн тесен ялсем хушшинчи ҫулсем, вӗсем ведь 70 ҫулсенче тунӑскерсем. Нумайӑшӗ капиталлӑ паянхи куна вӗсене юсамалла. Ну, вот, тытса тӑмалла ҫавах вӗт-ха. Ҫавӑнпа та вот ҫак панӑ укҫа вӑл пирӗншӗн питӗ лайӑх пысӑк пулӑм. Ну, унсӑр пуҫне эпир ытти ҫулсенче, уйрӑмах юлашки виҫӗ ҫулта пуҫланӑ ӗҫсене малла тӑсатпӑр. Ялсенчи, урамсенчи ҫулсене юсассине тата. Кунта инициативлӑ бюджетированный программӑпа питӗ активлӑ усӑ куратпӑр. Кӑҫал ӗҫсем каллех пыраҫҫӗ. Кашни ҫулах вунӑ километр майлӑ тума тӑрӑшатпӑр. Кӑҫал та шутлатӑп пулать тесе. Паянхи куна 15 проект. Унсӑр пуҫне тата халь иккӗмӗш этап ял хуҫалӑх министерстви палӑртнӑ. Унта активлӑ хутшӑнма хатӗрленетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫулсен тӑршшӗ тата пысӑкланать те шутлатӑп, юсанӑ ҫулсем. Ялсен указателӗсене пӗр пек туслартасшӑн, вырнаҫтарасшӑн. Вӑл та вӑл хитре пулӑм пулать те шутлатӑп эп. Чӑвашла-вырӑсла пулаҫ вӗсем? Вӗсем пулаҫҫӗ чӑвашла, вырӑсла пулаҫҫӗ. Унта кашни ялӑн хӑйӗн гербӗ пулать. Салам сӑмахӗсем пулаҫҫӗ. Килсе кӗрекенсене, туса каякансене ну, йӗркеллӗ пулма шутлатӑп. Кашни ялта пӗр пек пулни вӑл хитре пулӑм. Паянхи кунах веҫех туса пӗтерейместпӗр пуль-ха ӗнтӗ 24-мӗш числа таран. Нумайӑшӗ ялӗнче лартатпӑр. Ну, кӑҫал туса пӗтеретпӗр вӗсене. Ҫулсене илес пулсан вӗсем хытӑ сийлӗ чул е асфальт мӗнле пулаҫҫӗ? Ку ҫулӗсем, хырсене каларӑм эпӗ, ялсем хушшинчи ҫулсем, вӗсем ӗнтӗ асфальтлӑ паянхи унавсем, асфальт ҫулӗсем, вӗсене юсатпӑр. Капиталлӑ е капла каламӑр, ну, кашни кун тытса тӑмалла юсатпӑр. А урамсенчи ҫулсем вӗсем щебенкӑпа. Тӳрех асфальт хума укҫа-тенки те нумай кирлӗ. Проект тӑвасси тата ытти вӑхӑт тытса тӑрать. А кун пек эпир тунипе пӗр щебенкӑпа пулсассӑн та ҫынсене кашни кун кӗрсе тухма майсем туса паратпӑр. Урамсенче пылчӑк пулмасть. Тата паянхи куна вӗт-ха кашни ҫын вӑл питӗ лайӑх пулӑм. Нумай машинсем нумайланса пыраҫҫӗ, уйрӑмах ҫӑмӑл машинсем. Кашни ҫын хӑйӗн килне, килӗ патне ҫитесшӗн. Ун чухне тата тепӗр чухне вӗт-ха ятарлӑ машинӑсен те кӗрсе тухмалла пулать. Пурне валли те кирлӗ вӑл япала. Ну, юлашки вӑхӑтра эпир питӗ нумай турӑмӑр. Каларӑм анчах кӑҫал та ҫынсем питӗ ӑнланаҫҫӗ, хӑйсен укҫипе хутшӑнаҫҫӗ ҫак программӑра. Вӑл тоже лайӑх пулӑм. Ҫапла. Ҫак ырӑ улшӑнусем ялсен пуласлӑхне мӗнле витӗм кӳрӗҫ? Ку ырӑ тӗслӗхсем вӗсем кашни яла хӑйне майлӑ аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ялта мӗн кирлӗ? Ялта пӗрремӗшӗ кашни урамра ҫул кирлӗ. Урамӗсене ҫутатма май пултӑр каҫсенче кирлӗ. Социаллӑ объектсем йӗркеллӗ ӗҫлеччӗр. Вӑл япала паянхи куна тӗрлӗрен программӑсемпе, вӑл шутрах Ҫӗмӗрле районӗнче те ҫак, ҫак япаласене лайӑхлатма майсем пур. Эп ҫулсем пирки кӑна каларӑм. Унсӑр пуҫне социаллӑ объектсем, шкулсем, клубсем, фельдшер пункчӗсем ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Вӑл шутра Ҫӗмӗрле районӗнче те. Паян пирӗн Янташ ялӗнче чипер йӗркеллӗ, лайӑх условисемпе ӗҫлемелле фельдшер пункчӗ ӳссе ларать. Унта халӗ активлӑ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Клубсене ҫӗнетсе пыратпӑр. Кӑҫал Юманай ялӗнче унта пирӗн культура ҫурчӗ, пӗчӗк клуб кӑна мар, пысӑк культура ҫурчӗ ларать. Ӑна ҫӗнететпӗр. Хутар ялӗнче культура ҫуртне юсаса пӗтеретпӗр. Малашлӑхра юсасси кӑна мар, ҫӗнӗрен пӗчӗкрех хальхи вӑхӑтра уйрӑмах пысӑк мар ялсенче пӗчӗкрех клубсем туса лартас плансем те пур. Ну, унта халь проекчӗсем тухман-ха пирӗн. Вырӑс Улашӗнче туса лартас килет, Мещи поселокӗнче туса лартас килет, Пӗренеш ялӗнче шухӑшлатпӑр, Волга ялне пӑхмалла пирӗн, тем пек пӗчӗкрех клубсем. Ну, кунта питӗ лайӑх каламалла пулӑм тесе шутлатӑп. Культура министерстви, строительство министерстви, вӗсем пире халь ӗнтӗ мӗнле калаҫҫӗ, типовой теҫҫӗ проект. Ҫавӑн пек проект туса парасса шанатпӑр. Вара ҫак ӗҫсем пирӗн малалла хӑвӑртрах каяҫ тесе шанатӑп. Пирӗн проект туса аппаланма нумай кирлӗ пулмасть. Типовой проектне илетпӗр те, ӑна ҫыхӑнтаратпӑр ҫӗр участокӗ ҫине те. Малалла тума пуҫлатпӑр. Шутлатӑп, ҫак пӗтӗм ӗҫ вӑл, пӗрле туни вӑл ялсен сӑн-сӑпатне нумай улӑштарать. Ну тата эпир шанса тӑратпӑр, пӗчӗккӗн ҫынсем ялсене туртӑнасса, тухса каясса кӑна мар, хальлӗхе нумайӑшӗ ӗнтӗ вот уйрӑмах ҫамрӑксем ялсенчен шелле тухса каяҫҫӗ. Ну, каялла таврӑнаканӗсем те пур. Тӗслӗхӗсем нумаях мар пулсан та пур ҫавах. Ҫакӑн пирки палӑртсах ыйтрӑм ӗнтӗ эп иртнӗ ыйтӑва. Ҫамрӑксене илес пулсассӑн, шкул ачисене илес пулсассӑн, районта миҫе шкул халӗ ӗҫлет? Ну, районта ӗҫлет пирӗн ҫичӗ шкул. Районӗ пирӗн вӗт-ха лаптӑкӗпе пысӑк. Ялӗсем нумаях мар пулсассӑн та 57 ял. Ачисем вӗсем саланнӑ ҫак ялсемпе. Ҫавӑнпа та вӗсене пирӗн тытса тӑмалла. Паянхи куна ҫичӗ шкул ӗҫлет. Нумай пӗчӗк ялсенчен ҫак шкулсене турттаратпӑр. Кашни кун вун автобус ҫӳрет. Ачисем нумаях мар ӗнтӗ. Районта миҫе ача? Районта пирӗн шкулӗсенче те пилӗкҫӗр ача кӑна вӗренет. Пилӗкҫӗр ача майлӑ вӗренет. Ҫӗмӗрле хулине шута илмесен? Ҫӗмӗрле хулине эпир хута илместпӗр. Шута илместпӗр, пӗлетӗр вӗт-ха вӑл. Ҫӗмӗрле хули пирӗн уйрӑм муниципалитет. Район уйрӑм муниципалитет. Ҫавӑнпа та эпир район ҫинчен кӑна калатпӑр. Ачасем. Шанса тӑрас килет, ачасен йышӗ чакса мар, малалла ӳсессе. Вот ҫак пӗтӗм пулӑмсем, пӗтӗм ӗҫсем, эп шутлатӑп, вӗсем, мӗнле калаҫҫӗ вырӑсла, количество должно перейти в качество теҫҫӗ. Ҫавна шанас килет. Мӗнле калас, нумай ӗҫсем туни ун пахалӑх, пахалӑх шайне куҫмалла вӗсен тесе шутлатӑп. Тавах сире, Лев Геннадьевич, паян пирӗн студие килнӗшӗн, хӑвӑрӑн пысӑк тӗллевсемпе паллаштарнӑшӑн. Сире республика кунне ҫӳллӗ шайра тивӗҫлӗ ирттерме сунатӑп, район та аталанса кӑна пытӑрччӗ. Тавтапуҫ, сире те ӑнӑҫу. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр.